Kalau lai ingin dapek rida Allah, a sajo karajo harus manuruik alua jo patuik. Lai tadanga dek tu? Kalau ingin dapek rida, nyo banyak kini mah. Dikiak bibia tak batangkai, disabuik lidah bandak batulang, lai batamu cadiak jo nan pandai, nan pandia mambayia utang. Sandaknyo, bah, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Jadi, kita bisa menyatukan pendapat, menyokong program Pak Datuak Tan Batuah selama 5 tahun ke atas, putra daerah kita yang terpilih menjadi bupati. Suai? Ah, isulah.